Hello. Sana all na lang gyud. Kada uli gyud. Kada uli. Una, may nawala diri sa kuan. Pati karton ginakuha. Buta nga nagbasurahan. Gipulihan ako plastic nga basurahan. Kaduha, isa ka sapatos na wala pa gid giduha. Dapat gikuha na ang kuan pair na para masuot. Wala pa gid toy sintas. Katulo karon nga na pa gibutang nga ginamit na nga arinula. Naunsa naman yun ay. Unsa na gid ni kana all may surprise. Everyday surprise or kada uli na surprise. Sana all.